Mi vecino es un asesino. Buenos días, sé que esta historia no es paranormal, pero creo que así empiezan muchos sucesos. Yo siempre pensé que mi vecino era algo raro, pero no peligroso. Voy a omitir su nombre para evitarme problemas. Él vivía solo en la casa de al lado, una casa vieja, con las ventanas siempre cerradas y una luz tenue encendida toda la noche. Nunca recibía visitas. Nunca salía de día. Solo lo veía muy pocas veces, y en la madrugada. Al principio no le di importancia, hasta que empecé a escuchar los ruidos, golpes muy duros, como si arrastraran algo pesado. A veces, pasos lentos, arrastrados. Siempre después de las 2 de la mañana. Una noche no pude más. Me asomé por la ventana que daba directo a su patio. Todo estaba oscuro, excepto una luz amarilla que salía del sótano. La puerta estaba entreabierta. Este tipo estaba bajando unas escaleras, cargando algo envuelto en una sábana. Sentí un frío horrible recorrerme el cuerpo. Cerré la cortina de golpe, pero ya era demasiado tarde, juraría que volteó lentamente hacia mi ventana. Desde esa noche, todo cambió. Empecé a notar cosas raras en mi casa. Puertas que dejaba cerradas, aparecían abiertas. Objetos que no recordaba mover, estaban fuera de lugar. Y lo peor, pasos en el pasillo cuando yo estaba completamente solo. Intenté convencerme de que era mi imaginación. Hasta que una madrugada desperté con un sonido en mi cuarto. Algo, o alguien, estaba respirando. Abrí los ojos poco a poco. Y ahí, en la oscuridad del pasillo, una silueta alta, completamente quieta. No se movía, pero sabía que me estaba viendo. No quise gritar para no provocar algo. La figura dio un paso hacia adelante, y la luz de la luna iluminó su rostro. Era mi vecino sonriendo de una forma que daba miedo. Se llevó un dedo a los labios diciéndome que guardará silencio, luego me susurró algo que nunca voy a olvidar. Ya sabes demasiado. Corrí. No sé cómo, pero corrí. Salí de mi casa sin mirar atrás. Esa misma noche llamaron a la policía. Entraron a su casa y encontraron el sótano, encontraron varios cuerpos enterrados, pero de este hombre ni rastro, pero lo que me da miedo es que encontraron una lista con los nombres de las personas a las que quería hacerles daño y entre ellas estaba mi nombre. Han pasado 6 años de esa noche y no han encontrado a mi vecino, espero que jamás vuelva. Anónimo, Sonora, México. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y suscríbete.